Oglądacie Biznesmanie, Roman Młotkowski, witam po przerwie. Naszym bohaterem dziś jest Beniamin Gołąbek, współtwórca startupu Fitly AI. Witam po przerwie bardzo serdecznie. Beniamin, rozmawialiśmy całą pierwszą część o technologii. Muszę powiedzieć, że z Biznesmani na Biznesmanie coraz bardziej wciągam się w te technologiczne aspekty, ale czas, żebyśmy porozmawiali trochę o biznesowych, bo przed Wami jest chyba bardzo trudne zadanie przekonania, no właśnie tak się zastanawiam, sieci handlowych, sprzedawców odzieży, że jesteście w stanie im dostarczyć wartość w postaci wykorzystania tej drugiej strony aplikacji. No bo ja sfotografuję mój garnitur, czy ty sfotografujesz swoją koszulę, no i gdzieś musi być ta druga strona, która mi powie, że ta koszula, którą chcę kupić w sklepie, to jest właśnie ten rozmiar, na którym mi zależy. No więc musi być jakiś partner po drugiej stronie. No i rozumiem, że jeśli przebijecie się do wielkiej sieci handlowej, no to będziecie mieli ogromny sukces. Pytanie, jak będziecie się przebijać? Jasne. To jest bardzo fascynujący temat i na samym początku naszej drogi mieliśmy kilka pomysłów, które bardzo szybko okazały się nie tyle nietrafione, co wymagały mocnego zweryfikowania i obrania zupełnie innego kierunku. Tak naprawdę zasadniczym pytaniem z punktu widzenia marki czy sklepu internetowego jest, po co mam zbierać zdjęcia odzieży, bo tak naprawdę do tego się to sprowadza. Jest to dla mnie być może niepotrzebny wysiłek. Co ja z tego będę miał? A z punktu widzenia konsumenta przydatność wydaje mi się absolutnie oczywista. Oczywiste, jasne. Tak więc... Bo ja chcę kupić i trafić, tak? Natomiast z punktu widzenia tej drugiej strony. Zgadza się. Szacujemy, czy różne źródła podają, iż wartość rynku, wartość tradingowa rynku fashion e-commerce to jest około 535 bądź 525, to są różne dane, miliardów dolarów rocznie. Szacuje się, że nawet według niektórych szacunków 12 miliardów dolarów rocznie to są pieniądze, w cudzysłowie, stracone właśnie ze względu na ten problem, o którym rozmawiamy i który próbujemy rozwiązać. I tak naprawdę naszym wyzwaniem handlowym, czy wyzwaniem, przed którym stajemy, kiedy sprzedajemy nasze rozwiązanie do sieci handlowych, to jest pokazanie, że w cyklu życia każdego produktu, który znajduje się u nich w portfolio czy na magazynie, jest kilka momentów, w których mogą bez dodatkowego wysiłku zrobić zdjęcie temu artykułowi naszą aplikacją, żeby zebrać sensowną, potężną, dającą dużo informacji o samej modzie, o samej odzieży, bazę danych. Jest to bardzo istotne, dlatego że w tej chwili nie możemy liczyć na żadnego rodzaju wiarygodność, posługując się tabelami rozmiarowymi. Więc ważne jest, żebyśmy zrozumieli, jak ta odzież, którą sprzedajemy, naprawdę wygląda. No dobrze, a rozmawialiście już z którymś z dużych retailerów? Nie wiem, z LPP, z Redanem, może z którymś z mniejszych? Jest jakieś zainteresowanie? Testowaliście to już? Tak, jak najbardziej. Chcemy się skupić również na tym, żeby nasze rozwiązanie było integralną częścią dużych systemów e-commerce'owych. Dlatego, że to jest wartość, która dla dużych sieci handlowych jest najważniejsza, żeby to wszystko ładnie współgrało, mówiąc wprost. Rozmawiamy z naprawdę dużymi sieciami handlowymi, z jedną z południa Europy i jest zainteresowanie na ten produkt, na tego rodzaju produkt, na te technologie, na ten sposób, na tę filozofię rozwiązania tego problemu. Natomiast w momencie, w którym my zaczynaliśmy pracę nad naszym rozwiązaniem, można powiedzieć, że większość marek udała się na zakupy. I możemy w wielu tych sklepach internetowych zaobserwować już istniejące rozwiązania, które niestety w niedostatecznie dobry sposób
rozwiązują ten problem dla konsumentów, przez co nie pomagają sieciom handlowym wyeliminować strat. Jasne, które ale wam wiążą się z tym utrudnią problemem. wejście jako partnerowi. To prawda. Macie pomysł bardziej na to, żeby być takim white labelem, taką technologią, którą każda firma będzie mogła oprawić w swoją skórkę, jak to się mówi w internecie, i oferować klientom? Czy bardziej się nastawiacie na to, że będziecie właśnie taką aplikacją niezależną, kliencką i w jakiś inny sposób będziecie zapewniać tę drugą stronę? Jaki macie na to pomysł? My naszą aplikację udostępniliśmy w pierwszej kolejności użytkownikom i zauważyliśmy, że bardzo szybko im to wchodzi w krew. To jest czynność, do której bardzo szybko można się przyzwyczaić. Nasi użytkownicy robią więcej zdjęć swoich ciuchów niż ich poprosiliśmy. Więc nie boimy się white labelować naszego rozwiązania, dlatego że nawet jeśli ono nie jest nazwane Fitly AI, to ten mechanizm, ta mechanika użytkowania po prostu będzie bardzo dobrze znana ogólnie w branży fashion e-commerce. Jasne. Powiedz mi, jak ty wpadłeś na ten pomysł? Skąd zainteresowanie, które pchnęło cię w kierunku fotografowania odzieży i pokazywania tej odzieży sztucznej inteligencji? Przede wszystkim skupiliśmy się na rozwiązaniu tego problemu. My nie próbowaliśmy rozwiązać tego przy pomocy AR, sztucznej inteligencji, widzenia komputerowego, tylko my najpierw zastanowiliśmy się, co dla nas, z jednej strony, co dla nas jako konsumentów, shopperów, jest najbardziej intuicyjną, najłatwiejszą rzeczą do zrobienia, żeby dowiedzieć się, jaki rozmiar odzieży powinniśmy kupić, a z drugiej strony, co dla nas, jako retailerów, jako sieci handlowych, byłoby najbardziej efektywne do zaimplementowania bez dużej bariery wejścia i bez dużych kosztów implementacyjnych. I to tak naprawdę była ścieżka myślowa, czy to był sposób myślenia, który zaprowadził nas do tego miejsca, w którym jesteśmy i do tej koncepcji technologicznej, którą dzisiaj zrealizowaliśmy. Jasne, rozumiem. To jest od strony technologii, a tak bardziej osobiście odesłałeś o jedną paczkę za dużo i stwierdziłeś, że trzeba coś z tym zrobić? Czy co ciebie doprowadziło do tego punktu, w którym zacząłeś pracować nad Fitly? Podjęliśmy decyzję o tym, żeby coś takiego zrobić bardzo szybko. Pamiętam, że napisaliśmy do naszego trzeciego cofoundera wiadomość i po 5 minutach postanowiliśmy to po prostu robić. A my jakby przeżywamy ten problem cały czas. Mamy do wyboru albo zamówić kilka rozmiarów tego samego artykułu, zamrozić pieniądze w to zamówienie, później odesłać ten artykuł i czekać, aż przelew przyjdzie z powrotem na nasze konto. Albo, co zdarza się jeszcze częściej, odczuwamy tak duży dyskomfort, nawet jeśli artykuł, który przeglądamy, nam się podoba, decydujemy się jego nie kupić, bo nie jesteśmy bo nie jesteśmy przekonani. Znakomicie to znam. Powiedz mi, 4 miliony złotych na firmę, która zaczęła się zbierać do bycia firmą, zaledwie w kwietniu 2020 roku zdobyliście od inwestorów, jak rozumiem, tak? To są rundy inwestycyjne, które są rozpisane mniej więcej do końca trzeciego kwartału 2021 roku. My w tej chwili pozyskaliśmy część z tych pieniędzy. To są pieniądze, które w naszej ocenie pozwolą nam na osiągnięcie punktu break-even w trzecim bądź na początku czwartego kwartału 2021 roku. A ile spodziewacie się, że zarobicie, nie wiem, w skali przychodów, tak jak już dojrzejecie, tak od trzeciego, czwartego roku funkcjonowania firmy? Wyliczyliśmy, oczywiście jest to tylko pewien sposób zwizualizowania tego, co może się zdarzyć. Wyliczyliśmy, że my bądź inne firmy o podobnym modelu biznesowym, który jest oparty na rzeczywiście dobrych rekomendacjach rozmiarowych, potrzebowałyby około $500 milionów rocznie, by problem ten rozwiązać w około 60%.
Myślimy, patrząc na to, jaki odzew dostajemy z rynku, że jesteśmy w stanie w pierwszych 3 latach działalności wypracować sobie pozycję, która pozwoli nam na 35% market share. 35% w tych 500 milionach dolarów, powiedziałeś. Tak jest. Okej, niezłe marzenie, jak na startupera, który dopiero zaczął. Muszę powiedzieć, my jesteśmy dość głęboko osadzeni w branży retailer services. To też jest mój background. Natomiast muszę powiedzieć, że nawet gdybyśmy chcieli mieć 5% tego rynku, to i tak jest przedsięwzięcie, które niemal pod każdym względem już w kwietniu się broniło. Beniamin Gołąbek, Fitly AI. Skąd mogę ściągnąć tę aplikację? W pierwszym tygodniu grudnia aplikacja będzie dostępna na App Store. W tej chwili dla użytkowników, dla testerów, którzy nie mogą się doczekać i chcą zacząć używać naszą aplikację, mamy zamknięte testy, dlatego że dopracowujemy pewne ostatnie elementy naszego silnika. No to w takim razie czekamy do grudnia. Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo. Beniamin Gołąbek, Fitly AI byli gośćmi tego tygodniowej Biznesmani. Zapraszam na kolejne wydanie za tydzień. Do zobaczenia.